Hola, yo soy Marta y ahora me voy a mi casa a cambiarme para ir al aguapark. ¿Queréis ir conmigo? Pues venga, vamos a montar en el coche. Mirad, este es mi maletero mini. Tengo otro, pero me lo he dejado en otro sitio, en la parcela. Y ahora me voy a casa a cambiarme. Voy a aparcar. Uy. Ahora me voy a cambiar. Me voy a cambiar de ropa. Así mejor. Vale, ¿queréis venir conmigo al aguapark? Pues venga, vámonos. Podéis montar aquí atrás. Muy bien. Abrocharos del cinturón que nos vamos. Uy. No, me pongo aquí. Perfecto. Me voy. Pip, pip. Hola, bienvenido al aguapark Kit. Que os pasen un buen día. Hola, amigos, me voy a mi puesto. Uy, se me han caído muchas cosas. Las dejaré aquí. Ahí, ahí. Uy, se me han caído. Ahí. Y ya no hay más. Venid a comprar, venid a comprar. Uy, me voy a sentar. Y ahora voy a ir a comprar algo. Y luego voy a ir a por mis taconitos que los he dejado en la parte de atrás. Me voy a montar en este jacuzzi. Uy, me voy a tomar un helado. ¿Me lo das, por favor? Gracias. Mirad qué heladito más bueno. ¿Os gusta? Sí, pues venga. Me voy a quitar esto, que si no, no puedo tomarme este helado. Hola. Vale, ahora me voy a nadar. Uy, se me ha caído el helado, pero bueno, da igual. La, rira. Voy a mi casita. Vale, es hora de irme. Me voy a mi casa, voy a dar la vuelta. Lalita, voy a mi... ¡Una sirena! ¡Que alguien me ayude! No pasa nada. Soy la sirena de la ayuda. ¿Necesitas ayuda? Sí. Para darle a mi mascota Potsy comida y no tener que gastarme dinero. ¿Puedes hacer algo? Sí. ¿Qué quieres que te haga? ¿No me podrás dar un hueso? Hola amigos, yo soy la sirena Paula de la de los deseos. Toma, un hueso. Gracias. ¿Pero me puedes explicar qué haces aquí? Bueno, me estaba cambiando para irme al agua para jugar un rato. Bueno, pues yo ya me voy a casa. Uy, que te lo pases bien. Vale, adiós. Y adiós amigos, que os lo paséis bien en estas fiestas. ¡Felices fiestas!